أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ye, semenn pase, nou ti aprann konsernan expilsion de Banu Nadir. Donk, nou ti dir ki rezon ki fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn expilse Banu Nadir, nou dir nimero 1, se ki ti ena plizier tantativ de mert lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot finn esey anpwazonn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot finn kas trete ki zot finn fer avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E trete la, li pa finn kas enn sel kout, se a plizier repriz, minimem trwa fwa zot finn kas trete la, savedir enn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti rant dan Madina, li ti fer sa trete la, enn trete de pe avek zot, ki zot finn kase. Deziem, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti expilse premie tribi Zwif Banu Qaynuqa, savedir deziem fwa zot rekas trete la, e trwaziem fwa, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn expilse zot mem, apre ki finn fini gagn konfirmasion, kouma ti explike, zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti al get zot, kan li ti pe bizin pey diya 200 samo. E la, bann-la ki zot finn fer, zot finn dir li koumsa, vini Muhammad, inn ariv letan, e zot finn apel li, zot finn fer li asiz enn plas kouma nou ti mansione. Apre sa, zot finn kalkil pou zet enn, seki nou apel enn grin mil, lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir enn gro ros ki fer form ron, zot ti pe roul sa pou zet sa lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala finn inform so profet atraver Jibril alayhi salam. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou ti mansione, se ki li finn ale, bann sahaba pa finn kone pe atann li, kouma Abu Bakr Siddiq, Omar radiallahu anhu, et cetera. La, kan bann-la, zot finn pe atann li, pe atann li, pe atann li, pa trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe vini, la ki zot finn fer, zot finn retourn a Madina, e kan zot finn rant dan Madina, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik zot avek tou detayman ki kalite traizon, ki kalite konplo, kouma zot ti pe plan pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E nou ti dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot enn iltimatom, li finn anvway Muhammad ibn Maslama radiallahu anhu anver bann-la, ki letan li finn anvway li laba, lerla, li dir zot koumsa ki zot ena 10 zour. E nou finn dir, an atandan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir avan li avoy larme, li donn zot enn dele. Abdullah ibn Ubay finn al get zot an sekre, e li finn dir zot koumsa ki pa ale, si nou pou avek zot, nou pou siport zot, nou pou donn, si mem, savedir, nou pou ena 2000 zom ki nou pou, savedir depi tribi Ghatfan, ki pou vini, ki pou desann, ki pou lager ansam avek zot. E o pli pir de ka kot Abdullah ibn Ubay ti dir zot koumsa, ki si arive zot et expilse, mwa osi mo pou al ansam avek zot. E nou finn dir ki la, bann-la zot, zot lespri finn sanze. Ki zot finn fer, zot finn avoy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mesaz, zot dir li koumsa, "O Muhammad, fer seki to anvi." Savedir enn ton menasan, kouma nou dir. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, kouma li gagn sa mesaz la, ki li finn fer, premie zafer, li finn dir Allahu Akbar. So bann sahaba alantour de li, zot tou finn fer Allahu Akbar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, deswit, kouma nou finn dir, li pa finn donn letan, li mobiliz larme, anviron 700 dimoun, ki li finn fer, li finn sorti, li finn ale. E kan li finn ale, li finn anserkle zot. E nou ti dir osi ki, anmemtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti fini anserkle zot, ki li finn fer li? Se ki li finn al get sa trwaziem tribi Zwif la. Savedir, Madina, ti ena trwa tribi Zwif, nou dir dan Madina, de tribi Arab, Aws ek Khazraj, trwa tribi Zwif, savedir nou ena Banu Qaynuqa, savedir sa lepok kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe anserkle Banu Nadir, li, li ti fini expulse, li ti fini explik so expulsion. Savedir, nou res sa de tribi la, nou ena Banu Nadir avek Banu Qurayda. Savedir, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anserkle Banu Nadir, bann la zot finn galoupe, zot finn rant dan zot bann for, zot finn et anserkle. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn pran enn bon parti larme. Ki li finn fer? Li finn ale, li finn re-al get Banu Qurayda. Savedir, anmemtan, Banu Qurayda, li, li pa kone ki pe arive, koumadir la. Se pa Banu Nadir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anserkle li avek larme. Parski nou finn dir kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer seki to anvi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam deswit finn lev larme, kouma nou dir, li finn anserkle bann la. Apre sa, kouma nou finn dir, li finn ale, li finn al renouvle sa trete de Medina, trete de pe avek Banu Qurayda. E nou pou trouv ki par devan, dan lespas mwins ki 2 an, Banu Qurayda ki li pou fer, li osi, li pou kas sa trete la ki li finn fer avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E trwaziem la, nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ena, li pou exekit tou bann misie la pou traizon ki zot pou fer ankor, savedir pou zot, pou vinn katriem fwa ki zot pou al kas trete la pou zot. Savedir li plis ki trwa fwa. Donk, la ki'nn arive, letan bann la zot ki zot finn fer, zot, zot renouvle selman. Banu Nadir, li trwaziem fwa la, li pa'nn renouvle. Banu Nadir, trwaziem fwa, li pa'nn renouvle. Banu Qurayda, li, ki li finn fer, li, li finn renouvle li. Aster ki'nn arive, bann la letan pe anserkle bann la, aster, kouma nou finn mansione semenn dernie, kan nou ti terminn lor la, se ki bann la zot, zot pe atann, enn zour, de zour, pena nanye. Ni Abdullah ibn Ubay, ni finn vinn get zot, ni finn lev ledwa, pa trouv so bout dan lorizon. Pa zis sa, aster ti dir zot kouma ki ti ena enn tribi ki apel Ghatafan, enn gran tribi de Larabi, e li ti deza an ger avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bann la osi pa trouv sa tribi la so bout ditou, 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 ditou. Savedir, kouma dir, enn zour pe ale, de zour pe ale. Apre sa, donk, nou ti dir ki pli long letan ki raportaz ki nou ena dan listwar ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anserkle Banu Nadir, se pandan 15 zour. Savedir la, ki'nn arive la, bann la zot, zot inn fini, zot lespwar inn fini net, parski inn fini plis ki o minimem enn semenn, pa trouv nanye. Pa zis sa, aster, bann la zot finn ravitay zot, zot andan. Savedir, kan zot inn ferm zot dan zot for, manze, bwar, inn fini. Parski personn pa pou kapav sorti, bann mizilman ki inn anserkle zot deor. E nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn anserkle zot, savedir, zot pa pou kapav sorti, zot pou ale. Finalman, ki zot finn trouve, savedir, sel rezolision ki ti ena aster dernie ler, se rann lekor aster. Parski zot manze, zot bwar, inn fini, swa si zot pou res alinteryer, se zot pou mor san manze, san bwar. E tandis ki zot ena enn sans. Finalman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la, nou aprann enn tipe konsernan zenerozite de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Normalman, mazine, kan nou ena seki nou apel attempt to murder, ninport ki lerwa ki ena, kan nou pou get listwar, nou pou trouv ki lerwa la, li, kouma li finn konfirme ki X oubien Y finn vini, finn rod touy li, ki li pou fer, li pou exekit li. Nou get, nou ena enn zistwar koumsa osi dan Koran. Par exanp, nou ena zistwar dan Soura Youssouf, kot li dir, "ودخل معه السجن فتيان." Kot ti ena de prizonie ki zot finn vini, zot finn rant ansam avek Youssouf alayhi salam dan prizon. Donk, sa de prizonie la ki zot ti fer, zot, zot ti rod anpwazonn lerwa. E efektivman, bann la zot finn fer enn rev. E dapre rev la mem, se ki enn la li, li pou krisifie, li pou krisifie lor lakrwa. Savedir nou pou trouv ninport kisa. La nou pou trouv diferans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li, li pardonn zot. Me enn kondision selman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fini kone li ki bann la zot, e toultan li dir koumsa, Zwif zame respekte zot angazman. Zwif zame respekte zot angazman, touletan zot finn kas seki nou apel trete de pe. Donk, ki li finn fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ale, kite ale, se bon. Zot kite, savedir, pou zot, ti enn zafer extraordiner, parski kifer, ena, nou dir premie, bann Nadir, se te bann planter, Sa ki nou ti dir bann la ti pe plante, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti donn lord ki enn parti dan zot bann verze tam pou met dife ladan. E sa finn, vedir, kouma dir, finn bien bles zot alinteryer, parski kifer, nou ti dir, enn pie tam, li pran 8 a 10 bann lane pou li raporte. Savedir, bann la zot, inn ariv enn moman rekolt, savedir, pandan 8, 10 bann lane, se to get pie la, to aroz li, et cetera. Mintnan, kan inn ariv sa moman rekolt la, inn arive, zot pe bizin kite. Donk sa, enn gran zafer. Deziem, bann la zot, zot ti bann exper dan aranz bann for. Li bon nou konpran enn zafer. Zerizalem, savedir kot bann Zwif ti ete, zot inn viv dan bann gran sivilizasion. Ki vedir sa? Enn lepok, ti ena lanpir faraonik ki ti pe kontrol Zerizalem. Savedir li ti anba bann Ezipsien, kan bann la zot ti for. Ti ena enn lot lepok, li ti anba, kan ti ena lager, zot ti anba lanpir romin. Ti ena enn lot lepok ki zot ti anba lanpir pers. La, li bon nou konpran zafer sa. Sa, dan letan nou pe retourn 1400 bann lane de sela, se bann pli gran sivilizasion ki ti ena. Sirtou lanpir pers ek lanpir romin. Savedir zot, kan nou al laba, nou kotway bann la, et cetera. Savedir, anmemtan, zot finn aprann avek bann la, konsernan expertiz ki bann la zot ti ena dan bann diferan domenn. Donk, enn expertiz ki bann la zot, zot ti bien master, se kouma pou aranz bann for. Savedir, zot ti aranz bann for ki for e ki kapav reziste a bann latak. E dayer, nou trouv ki bann mizilman, kouma dir, mizilman pa'nn kapav penetre zot for. Bann mizilman pa finn kapav penetre zot for parski li ti bien ranze, ti bien set. E la ki'nn arive, savedir zot bizin kit tousala. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konfiske zot for, savedir si zot bizin kite, zot ale, zot kapav pran zot for, zot ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konfiske zot terin, savedir zot terin agrikol, zot pa pou kapav pran sa ankor, zot pou ale. Me selman, nou dir, Rasoul, lot kote, avek bann zarm si, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pa pou kapav pran okenn zarm, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kone li ki definitivman, zot pou reservi sa bann zarm la kont bann mizilman. Akoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konfiske zot bann zarm. Donk, ti ena, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konfiske zot bann zarm, ti ena plis ki 50 armir. Bann armir ki zot mete pou lager, konplet, ti ena 50 elmet, bann elmet ki, va dir, protez zot kont bann kout sab, kout fles, et cetera. E osi, ti ena 340 lepe. Savedir bann lepe ki zot finn aste depi swa dan Lasiri, dan Sham, et cetera. Swa zot finn fabrike, donk sa, si zot ti ena craftsmanship lor la. E la, ki zot finn fer, zot finn aksepte. Zot finn aksepte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer zot kit, evakie sa. Letan bann la, zot pe ale, zot finn pran apepre 600 dimoun avek zot. Zot finn pran anviron, savedir ti ena 600 samo, savedir zot misie, zot madam, zot finn met bann madam santez par deryer pou sante, pou zwe lamizik, parski zot kone ki bann mizilman, zot pa kontan lamizik, savedir pou bann mizilman pa pran plezir, e ki zot finn fer, tou seki zot kapav pran. Pandan sa, imazine 600 samo, se sa, 1400 bann lane de sela, enn samo, kouma dir, li, kouma dir, enn ti kamion, kouma dir. Savedir, kantite kiksoz ki li kapav transporte, li boukou. Bann la ki zot finn fer, zot finn pran maximum kiksoz ki zot kapav, ki zot ti ena, ki zot finn kapav anporte, me selman, definitivman, lot kote, zot pa pou kapav anport tou. E sa samo la, ziska mem zot for, zot derasinn so laport, zot finn met lor enn samo. E enn for so laport, li bien, bien lour, li pez par tonn la. E bann la ki zot finn fer, sa, imazine, zot ena kontrint letan, savedir, zot pou bizin kit tousala pou ale, zot kone sa pou vinn pou bann mizilman. Ki zot finn fer? Zot finn eseye, va dir, abim sa for la maximum ki zot kapav. Se pa so twa, so anba, so floor, et cetera. Me selman, lot kote, zot ena kontrint letan, zot pa kapav abim isi sa kantite la. E lot kote isi, se enn dimoun kan li pou aranz enn kiksoz, li pou aranz enn kiksoz pou li avek gou, li pou met, fer kouma dir, enn dimoun li pe aranz enn lakaz pou li. Donk lakaz, se pa sak lane nou pou kapav aranz enn lakaz. Li koute enn dimoun pou ramas kas, pou li aste later, pou li met materio. Savedir zot ti met bann meyer materio ki ena ladan, aster zot mem, zot pe bizin detrir sa. E sa, se enn pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn zot lor later. E apre sa, kan zot finn fini ale, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, ti ena, parmi bann Zwif, ti ena de ki finn aksepte Lislam. Savedir sa de dimoun ki finn aksepte Lislam, ti ena Yamin ibn Amr e Abu Saad ibn Wahb. E sa de la, la li montre nou ankor zenerozite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li, li finn donn zot, li pa finn konfiske zot bann, seki nou apel bann property. Li fini konfiske. La, li pou nou konprann zafer. Sa, li fini, kan li fini konfiske, li finn fini vinn pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Malgre zot ti vinn bann mizilman, kouma nou dir, zot napena okenn drwa pou claim nanye. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pran nanye pou zot. Sa de ki finn aksepte Lislam la. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ki li finn fer li, li finn partaz, sirtou, va dir sa bann for la. Donk, la, li bon nou konpran zafer. Sa lepok la, Madina, li dan enn gran, seki nou apel economic crisis. Setadir enn gran kriz, par exanp, nou pran Moris la. Sa de mwa ki ti ena korona la, mazine ki kantite dega sa finn fer. Enn. Mazine kantite dimoun finn perdi travay. De. Trwaziem, ena dimoun ki finn fini, ena boukou bann konpagni ki pe ferme ankor desam, ena ki pa pe gagn bonis, ena ki finn fini, zot konpran, dernie mwa zot pe travay desam, et cetera. Donk, li vinn enn problem kan sa to somaz la, li koumans ogmante. Dan Madina, ti ena enn gran poursantaz de bann muhajir, bann ki finn sorti Makka, finn vinn Madina. Aster, nou ena osi bann sahaba ki finn sorti, pa dan Makka, me enn tipe bann lezot landrwa ki vinn Madina ankor, zot pena nanye. Donk, bann premie muhajir kan ti vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti fer, se li finn demann bann Ansar. Ki pou fer? Pou donn zot ospitalite. Savedir, zot vinn kom bann frer ki, a komansman de Lislam, mem zot leritaz, zot ti pe partaze. Komansman de Lislam. Sa, si arive enn Ansar, li mor. Mintnan, ki arive, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn apel toulede. Savedir bann Ansar avek bann Muhajir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li demann bann Muhajir, li demann, sorry, bann Ansar, permision pou ki li partaz sa rises la zis avek bann Muhajir. Donk, ki fer avek bann Ashabus Suffa? Donk, ki fer li partaz sa zis avek bann Muhajir, bann Ashabus Suffa? Seki bann Muhajir pa ti ena nanye. Li demann zot permision, sa enn zafer extraordiner selman ankor. Seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti kapav inpoze, li pa'nn inpoze, li fer shura ankor. Li finn demann bann permision, bann Ansar. Donk la, nou ena Saad ibn Ubada avek Saad ibn Muad, sa bann la, se ti bann de sef tribi Ansar, savedir sa de la, kan zot pou dir enn zafer la, tribi la net par deryer follow, zot voice out. Tann sa, bann sahaba pa ti materyalis. La, nou pou trouv dan zot bann repons, touletan enn bann tarbiya, enn bann formasion, enn edikasion extraordiner sa. Tann ki li dir, li dir, "Ya Rasulallah, nou pou donn zot tou seki ou dir pou donn zot la, donn zot, me selman lezot kontign res avek nou." Savedir, zot pe gagn zot bann for, et cetera. Seki Rasoul sallam pou partaz zot bann biten de ger la, bann la, savedir zot kondision de vi mem pou sanze net la, bann sahaba la. Parski bann la pa ti ena enn twa, zot pa ti ena lakaz. Aster, fer koumadir, mo dir, mo pe donn enn dimoun enn ti bout avek mwa, forse konbien mo kav donn li, enn lasam. Parski li pena so madam, li pena so zanfan, bann la bizin reste. Donk la, ki pe arive? Bann la dir koumsa, non, lezot kontign res avek nou, me sa li montre nou ki va dir vremem zot ti ena sa leker ukhuwa, frer. Seki nou apel fraternite islamik, bann la finn viv li, bann la finn tradir li, seki nou apel dan lapratik. Se ti pa bann zafer, kouma dir, zis bann zoli zoli, bann bel bel parol lor zot labous, zot ti vreman seki nou apel fraternite islamik. Zot dir, ya Rasoulillah, donn zot seki ou ena pou donn zot. Nou pa pou pran nanye, nou pena problem. Nou pa kas latet sa, nou deza, va dir, pe, nou gagn pin, alhamdulillah. Me selman, ya Rasoulillah, lezot kontign res kot nou. Me selman bann sahaba zot, sa definitivman, zot gagn dan fason zot lotonomi, e osi bann ashabou soufa, sa ti pe bizin. Bann ashabou soufa, nou ti dir ki ti ena anviron plis ki 100 bann sahaba ki ti pran bann muhajir lor zot responsabilite. Mintnan, kan zot finn fini pran sa lor zot responsabilite, ena bann lezot sahaba ki pe vini. Donk, fer koumadir, mo dir, mo kapav sustain enn dimoun, mo pa kapav sustain 10 dimoun toulezour, mo pa kapav sustain donn dimoun manze, bwar, eberzman pou 100 dimoun, mo mem mo pena sa kapasite la. Donk, bann sahaba si zot mwayin, zot provizion, zot rizk ki Allah subhanahu wa ta'ala ti donn zot, li limite. Donk, ki zot finn fer? Zot finn kapav pran enn sel dimoun, zot finn pran li, zot pran li kom enn frer, zot get li kouma enn frer, e ziska dernie ler, dernie zour, e zot pa finn kapav pran plis. Donk, sa bann lezot dimoun ki ti pe vini anplis la, zot ti pe res dan Masjid Nabawi, seki nou apel ashabou soufa. Donk, bann la si, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki finn fer, li finn partaz zot leritaz. Mintnan, dan bann Ansar aster, ti ena zis de dimoun ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot bitin de ger. Savedir osi enn parti dan sa bann for la. Donk, sa de dimoun la, premie nou pou gagn Sahl ibn Hanif ek Abu Dujana, radiyallahu anhuma. Sa de la ki fer, se de sahaba ki zot ti mizer, zot pa ti bien posede. Mintnan, ladan aster, nou pou ena, apropo sa evennman la, se ki nou ena enn soura net ki finn desann. Sa soura ki finn desann, se Hashr. Hashr vedir gathering, rasanbleman. E li pa sa rasanbleman zour, normalman kan nou abitie dir Hashr, nou aprann dan langaz arab, kan nou aprann Hashr dan din, li vedir zour Qiyama. Malgre ki, on va dir, ena enn lot signifikasion osi, se zour Qiyama. E la, Ibn Abbas, kouma nou finn demann, ti mansione ankor semenn dernie, li dir koumsa, pa apel sa soura Hashr pou li, donk, li bon nou kone osi ki laplipar bann soura dan Koran, li pena enn sel nom. Bann soura la, par exanp, Souratul Fatiha, nou apel li Fatihatul Kitab, Ash-Shifa, osi ena boukou bann lezot nom. Donk, soura Hashr, sa soura 59 si dan Koran, ena plizier nom. Me Ibn Abbas, li pa ti kontan apel li soura Hashr, li dir koumsa, apel li soura Banu Nadir, ouswa soura An-Nadir. Savedir, li met li nom sa tribi la ki fer, soura la net integral, li koz konsernan sa evennman. E nou ti deza dir dan nou premie intervansion, se ki pli gran liv sira se Koran. Parski ki fer nou ti dir Koran, se bout an bout finn desann dapre evennman e sirkonstans dan lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, mintnan, nou al get enn tipe ki bann leson ki nou kapav tire depi sa evennman ki finn arive la. Donk, premie leson ki nou tire, se ki bann Zwif, zot inn plan tou. Savedir, avan ki zot et expilse, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini donn zot enn iltimatom, savedir, kan nou dir zot pe fini travay zot ekwasion, zot matematik, zot finn fini kalkile ki Abdullah ibn Ubay pou vinn avek zot, li pou konvink Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ouswa li pou vinn lager avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou ena tribi Ghatafan ki pe vini, pou ena 2000 dimoun, savedir bann mizilman, zot inn fini sibir lager Uhud, ena 10 sahaba ki finn mor, ti ena Ar-Raji, ti ena Bi'ru Mauna, 70 sahaba, ena bann lezot tribi ki pe vini, ki pe vinn atak Lislam, ostilite. Savedir pou zot, dapre zot ekwasion, kouma nou dir, zot pe gagne. Me selman, enn zafer extraordiner. Kan nou pe koz dan management, se ki zot pa finn plan defet. Boukou dimoun touletan, normalman nou bizin plan pou ninport ki kiksoz ki nou pe plan, se nou plan pou fer sikse, pou al delavan avek sa plan ki nou pe met an avan la. Me selman dan din, li montre nou lot kote isi, se ki bann savan dir koumsa, se ki zot pa finn plan defet. Si arive defet, ki pou arive? Zot pa'nn kalkil sa. Sa enn. Deziem, se ki, kan nou pe dir Rabb, Allah li Rabb, Rabb, li anglob trwa kiksoz ki extra inportan. Premie, se ki Allah Taala li Al-Khaliq, Allah Taala li kre tou. Savedir li kre mwa, li kre ou, li kre Zwif, li kre ipokrit, li kre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn kre bann sahaba, li finn kre tou kiksoz. Deziem, se ki veritab lerwa, se Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, Allah Taala, li, se tou kiksoz apartenir a li. Enn lerwa, li vinn lor later pou enn moman, apre sa, li kit li, li ale. Ek trwaziem, se ki Allah Taala, se li ki kontrol tou kiksoz. Se li ki kontrol tou kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li kontrol tou kiksoz. Savedir, desizion final, kisannla ki pou donn viktwar, se Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, ladan, Allah subhanahu wa ta'ala finn desid pou donn viktwar a bann mizilman. Lot leson ki nou tire aster ladan. Mintnan, nou ena konsernan lalwa lager. Nou ena de kalite lalwa. Nou ena de kalite lalwa. Nou ena enn lalwa ki zeneral. Kan nou pe dir enn lalwa ki zeneral, par exanp, kan nou ti koz konsernan lager Uhud, nou ti koz konsernan lager Badr. Kan nou pe koz sa bann lager la, se ki bann mizilman, zot, sa lalwa zeneral, se ki zot finn lev zarm, zot finn trap zarm, zot finn ale, zot finn al lager. Zot finn trap zarm, zot finn leve, zot finn al lager. Donk, nou ti explike kan, apre lager Badr, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn distribie bitin de ger, enn sinkiem pou Allah ek so profet, et cetera. E kat sinkiem, nou ti explike, larme ki kantite gagne, nou ti finn explik li. Mintnan, sa normalman, nou apel li Anfal. Nou ena enn lot kalite, seki nou apel spesifik. Spesifik ki ve dir, dan lager Banu Nadir, seki mizilman pa trap zot lager. Donk, nou dir ti ena enn de esanz kout fles, kout ros, pa avoy lor bann mizilman, me zot pa finn vreman lager, savedir kout sab, blese, et cetera. Donk, sa, nou apel sa al-fay. Savedir kot larme pa fer bel zefor pou lager. Savedir li pa finn angaz in a war, engage in a war. Donk, sa, nou apel sa al-fay. Donk, la, so lalwa, kan li spesifik la, li sanze. Li vinn lor amir. Amir ki pou deside kouma li pou distribie larzan. Li kapav ena swa. Li kapav pa donn larme nanye, li kapav donn larme enn parti, enn parti li kapav donn sarite, enn parti li kapav investi dan larzan, dan infrastriktir, et cetera. Sa, li pou nou konpran. Mintnan, enn lot zafer ankor, seki kan nou pe koz konsernan lager aster, seki kan bann mizilman ti pe al lager, ti pe al fer jihad, seki kan nou pe al lager, nou pe al lager kont lotorite konserne. Nou, par exanp, konsernan Banu Nadir, tou tribi finn alie, savedir zot tou ansam avek lotorite la. Me Lislam, li, li pa lager kont bann individiel. Savedir, fer kouma dir, mizilman, par exanp, kan zot ti pe ale, zot ti pe lager kont bann lanpir Pers, lanpir Romin. So bann abitan, se bann dimoun normal. Savedir, nou pa sipoze, on va dir, fer zot ditor, ni misie, ni madam, ni zanfan, ni vie dimoun. Savedir, zis larme, zis, savedir, bann ki finn montre zot ostilite anver bann mizilman. Trwaziem aster, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, ki li finn fer, li? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, dan sa fason ki li finn distribie li, seki li finn pran enn sinkiem pou, li finn pran enn an depans, savedir familial, pou so fami. Savedir pou so bann madam ki ti ena. E la, li bon nou konpran enn lot zafer, seki dan listwar, li raporte, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, enn dimoun li kapav dir koumsa, kan nou pe dir koumsa, li finn tir, kouma nou dir, enn an rasion, enn dimoun li pe kalkile, on va dir, pou li dan fason nou viv. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li ti viv enn lavi extra sinp, so sinplisite extraordiner. Premie zafer, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan nou ti pe dir li ti pe manz enn repa solid, seki mansione dan listwar, seki li pa raporte mem ki, kouma nou dir, li ti pe manz, kouma dir, de pla manze par zour. De pla, kouma dir, full. Par exanp, kouma dir, enn dimoun manz enn briani, enn dezene, enn dine, tou. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan nou pou lir so biografi, nou pa pou trouv sa. Nou pou trouv ki, kouma dir, seki li ti pe manz, ti pe manz enn repa full. Mintnan, par exanp, Imam Sallabi, seki raporte dan so liv, li dir, zame finn raporte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pandan 3 zour, so vant ti plin. Zame finn raporte, savedir, ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li mor la. Savedir ki li ti pe fer li, malgre ki, on va dir, li finn fini pran provizion pou enn an kot li. Li ki li finn fer, enn dimoun li save, li pena manze, li pena bwar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti kapav res ditou, on va dir, insansib a sa. Ki li ti pe fer? Dan seki pou li mem, li ti pe pran, li ti pe done. E dayer, nou ena bann lezot raportaz ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, an zeneral, li ti pe donn 10 dimoun manze toulezour. An zeneral, sa ti dan so manier sa. Savedir, dan bann zafer ki li finn pran la osi, se dan so hak mem ki li ti pe fer, se li ti pe tir boukou sadaqa. E donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li ti apel sa bann abitan la, li finn fini dir zot dan ki fason li pou distribie rises, e zot tou zot finn dakor avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam metodolozi extraordiner antan ki enn lider, seki li pa finn nek vini dir, "Bann, mo finn desid sa." E li pa finn, nou dir li ti fer shura. Me avan li fer shura, li finn fer enn lot zafer extraordiner ankor. Ki ete, seki li finn montre bann Ansar zot verti ki zot ena. Savedir, dan konsiderasion Allah ek dan konsiderasion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul, kouma dir, li finn flat zot. Kouma dir, li finn met zot alez. Li pa finn vini dir koumsa, zot kone, me mo pa pou donn zot nanye ki zot dir, non. Li pa finn vini koumsa. Li finn mansionn tou bann verti. E Allah Taala mansionn dan Koran, "للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله." E pou bann muhajir, Zot, bann ki finn emigre akoz Allah subhanahu wa ta'ala, zot finn expilse dan Makka, zot, zot pe rod Allah subhanahu wa ta'ala faver, sa zot pe rod zis pou led Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah Ta'ala mansione ankor konsernan verti bann Ansar, والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. Donk, bann ki zot avan, zot ti ena zot lakaz, savedir dan Madina, li pe koz pou bann Ansar, e ki zot finn adopte, zot finn ena iman, zot kontan sa bann dimoun ki finn emigre anver zot, savedir bann Muhajir, sa lamour ki zot ti ena pou bann la, enn lamour extraordiner e enn lamour ki sinser. Donk la, nou finn fini get kote bann mizilman ki kalite ti ena dan Sourah Hashr mem, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann boukou bann ayat Koran lor li, e mo ti pou rekomann tou bann ki pe get sira, se nou al get Sourah 59, nou al lir enn tigit dan tafsir, sipa pran tafsir Ibn Kathir, zot pou regagn sa listwar la net sa enn. Deziem zafer, se ki li pou sanz enn dimoun so fason fer swalat, so perspektiv, fason ki li get kiksoz. Parski ki fer, sa listwar ki finn raporte la, sa listwar ki finn raporte la, se ki Allah Ta'ala finn rezim listwar Banu Nadir net dan Sourah Hashr. Mintnan, konsernan bann ipokrit. Donk, Allah Ta'ala dir koumsa, e Allah Ta'ala finn montre seki bann ipokrit, bann munafik ena dan zot leker. Allah Ta'ala dir koumsa, ولئن نصروهم ليولن الأدبار. ألم تر إلى الذين نافقوا. Eski to pa trouv bann ki finn depanse? يقولون لإخوانهم الذين كفروا. Donk la, enn zafer extraordiner. Allah Ta'ala finn kalifie, tann sa bien aster, bann ipokrit kom kafir ek bann Zwif. Savedir bann ipokrit ek bann Zwif, Allah Ta'ala finn dir koumsa, finn konsider toulede kom kafir dan sa ayat Koran la. لئن أخرجتم لنخرجن معكم. Si zot sorti, nou pou sorti avek zot. Savedir kan Abdullah ibn Ubay, li ti pe dir a bann Banu Nadir ki nou pa sede avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa ekout li seki li dir zot. Tini ferm. Savedir nou pou, si ena pou lager, nou pou lager, nou pou fer bann lezot alie pou vini donn zot koudme. Donk, tousala se pir mansonz. وإن قوتلتم لننصرنكم. E mem si, va dir, bann la pou vini pou rod lager, pou rod touy zot, nou pou vini, nou pou vinn a zot sekour. Donk, tousala, Allah Ta'ala finn expoz seki ena dan so leker. E si, koumadir, Allah Ta'ala pa ti expoz sa, personn pa ti pou kone. Donk, لئن أخرجوا ليخرجن معهم. E Allah Ta'ala dir koumsa, si bann la ti sorti, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn expilse bann la, ki li finn fer? Li ti dir bann la koumsa, be mo pou vini, mo pou vini avek zot, pa fer nanye. Mo pou kit Madina mwa isi. Li pa finn fer li. لئن أخرجوا ليخرجن معهم. Si zot sorti, expilse, zot gagn expilsion, li pa pou sorti avek zot. Savedir se zis bann parol ki li finn dir lor so lalang. ولئن قوتلوا لينصرنهم. E si bann la pe vini touy zot, li pa pou vini a zot sekour, a zot led. E li dir ankor, ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. Savedir, bann la zot, ki zot pou fer, Allah Ta'ala exprim zot karakteristik ki zot ena, se ki zot pou tourn zot ledo e zot pou ale. E Allah Ta'ala mansionn karakteristik bann Zwif. Allah Ta'ala dir koumsa, لا يقاتلونكم, pa devan dan ayat Koran, Allah Ta'ala dir koumsa, لا يقاتلونكم جميعا. Zot pa pou lager kont twa, exsepte kan zot an group, savedir kan zot tou zot ansam, إلا في قرى محصنة, exsepte dan bann for ki bien fortifie, أو من وراء جدر, oubien par deryer miray. بأسهم بينهم شديد. Allah Ta'ala dir enn zafer extraordiner konsernan bann Zwif ek bann munafik. To trouv zot ki, koumadir, zot paret enn sel, me selman sa tirayman, lennmite, laenn, zalouzi ki zot ena dan zot leker la, li extraordiner, extra for sa. Savedir, kouma nou pe dir, kan to pe get zot a lexteryer, to pe trouv zot, koumadir, enn sel. Me ofet, a linteryer, sakenn pa kontan zot kamarad, sakenn pe bouz dan enn direksion. Wi. E Allah subhanahu wa ta'ala ankor, li mansione, kan Allah Ta'ala finn mansionn, kouma nou dir, toulede zot bann frer, se pa frer biolozik, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione, se frer de koufr, toulede, ki li swa ipokrit e ki li swa munafik. Mintnan, Allah Ta'ala finn met terer dan bann la zot leker, dan bann Zwif, kan zot ti dan for, kan bann mizilman ti anserkle zot. E la ki'nn arive, se ki zot ti per bann mizilman plis ki Allah subhanahu wa ta'ala. Zot ti per bann mizilman plis ki zot per Allah subhanahu wa ta'ala. E La, Allah Taala, dernie ler, Allah Taala mansionn, كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. Donk, Allah Taala dir koumsa, zot parey kouma zot bann anset, zot bann predeseser, bann ki ti vinn avan zot. Donk, Allah Taala dir koumsa, sa promes ki bann ipokrit zot finn fer avek bann Zwif. Promes ki ipokrit finn fer avek bann Zwif. Savedir Abdullah ibn Ubay a Banu Nadir, se ki nou pou sov zot, nou pou lager, et cetera. Allah Taala, li kalifie sa promes la parey kouma Shaytan. Allah Taala kalifie parey kouma Shaytan, li, li fer avek insan. Ki li pou dir insan? Li pou dir koumsa, اكفر. Fer kouf, فلما كفر. Kan li pou dir twa fer kouf li. Me selman kan to finn fini fer kouf, li pou dir, قال إني بريء منك. Mo inosan avek twa. إني أخاف الله رب العالمين. O Allah, sertennman mwa mo per Allah subhanahu wa taala. Sertennman li dir koumsa, sertennman mwa mo per Allah subhanahu wa taala. Li dir twa fer kouf, kan to fini fer kouf, li dir mwa mo per Allah mwa. E Allah Taala ki dir, Allah Taala terminn ayat Koran la, فكان عاقبتهما. Zot konsekans toulede, أنهما في النار خالدين فيها. Toulede, zot pou rant dan lanfer e zot pou res ladan pou touletan. E enn lot zafer ankor ki zoli, nou pou gagn dan soura Ibrahim. Dan soura Ibrahim, zour Qiyama, Shaytan ki li pou fer li, li pou fer kouma dir enn khoutba, enn lektir. Li pou koz avek so bann followers, savedir bann dimoun kafir, mounafik, et cetera, bann ki finn swiv li. Li pou dir bann-la koumsa ki, apartir azordi, mo pena nanye a fer avek zot, savedir. Li pou dir koumsa, Allah Taala ti promet zot, mwa osi mo ti promet zot. Allah Taala ti fer enn promes avek zot, mwa osi mo ti fer enn promes avek zot. Allah Taala so promes li vre. Allah subhanahu wa taala so promes li vre. Savedir, selwi ki ekout Allah Taala, li pou gagn paradi. Li dir, mwa, mo fer promes avek zot, mo'nn anbet zot. Me selman azordi, mo pena nanye a fer, get zot zafer, mo get mo zafer. Savedir, li pou kas tou sa, seki nou apel tay. Savedir, bann relationship ki li ti ena avek let imin, kan li finn vini, li finn kouyonn insan, li finn anbet insan. E tou, napa enn fason ki Shaytan opere, eksepte ki Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn montre nou kouma li opere e kouma pou sorti dan so ze. Me selman, seki malere, dimoun pa aprann din, dimoun, zot pa aprann konsernan Koran, zot pa aprann hadis, savedir, dimoun ki dimoun la, li pa pou aprann din, li pa konn sa bann zafer la. E tou manier, ena bann proteksion. Zordi, par exanp, ena boukou bann dimoun, ena enn fleo ki pe monte ankor, seki nou apel lasorselri. Seki nou pou trouv ki din enn proteksion. Enn dimoun aprann din enn proteksion. Li fer namaz enn proteksion. Ena bann azkar pou li fer lematin, enn proteksion. Bann azkar, bann dwa ki li pou lir apre sak namaz, li enn proteksion. Dimoun la, li pa konn tou sa la. Parski kifer, li pa finn aprann so din. E Allah subhanahu wa taala, aster, Allah Taala, li pe remind a bann mizilman. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Allah Taala dir koumsa pa vinn, Allah Taala pe fer bann mizilman dir koumsa nou finn donn zot viktwar, me selman pa vinn kouma bann ki finn oubliye Allah subhanahu wa taala, e osi sa finn fer zot oubliye zot mem. أولئك هم الفاسقون, zot finn, se bann fasik. Allah Taala ki finn fer, Allah Taala met enn lanfaz extraordiner. Apre sa lager la, seki ete premie lor akida, savedir, zot nivo spiritialite. Allah Taala dir koumsa, kontign ogmant zot nivo spiritialite, savedir zot iman, par aprann din, par fer bann ibadat, par etablir bann komannman ki Allah Taala finn donn nou e res lwin avek bann interdiksion, bann kiksoz ki haram. E lot kiksoz ankor ki Allah subhanahu wa taala finn dir, se Allah Taala finn fer zot focus lor seki nou apel axirat, lobzektif. To'nn gagn dunya la, me selman pa fer dunya la vinn to lobzektif. Seki nou apel tazkiyatun nufus. Savedir pirifikasion de lam, de sa leker la. Allah subhanahu wa taala, savedir apre ki bann mizilman finn gagn viktwar, kan Allah Taala finn donn zot laviktwar, seki Allah subhanahu wa taala finn fer zot kone ki kontign toultan, savedir enn dimoun so focus se lwin, se axirat, se jannat. So focus, fode pa, nou trouv ena dimoun, par exanp, li ti kapav mizer, nou trouv li pe fer sink fwa namaz, et cetera, pe dimann dwa Allah subhanahu wa taala. Demin, Allah Taala fer li vinn ris ki arive, to trouv li koumans pa gagn letan fer namaz, li koumans negliz namaz, li koumans pa gagn letan, li donn sa dunya la priorite lor din Allah subhanahu wa taala. Samem ki Allah Taala, li, li pe remind bann sahaba. E dernie zafer ki nou fer, seki dan sa lanwit ki kan bann mizilman ti pe anserkle bann la, Allah Taala finn fer khamr, sa seki nou apel tou bann intoksikan, kouma divin, ladrog, et cetera, vinn haram. La, li bon nou konpran enn zafer. Savedir, konsernan lalkol, li finn desann an trwa faz, an trwa etap. Premie etap, seki Allah Taala mansionn dan Soura Baqara, ويسألونك عن الخمر والميسر, zot poz twa kestion konsernan bann intoksikan e bann jeux du hasard. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Dir zot ki ena boukou ditor ladan, me sa enn tigit benefis pou insan. E la, li bon nou konpran enn lot zafer ankor. Ena kiksoz ki ena 100% move. Allah Taala finn fer li haram. Ena kiksoz ki ena 100% bon. Allah Taala finn fer li halal. Mintnan, ena, Allah, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إن الحلال بين وإن الحرام بين. Sertennman, halal, li bien kler, li bien distin. E haram si, li bien kler, li bien distin. Me omilie ladan, parfwa, nou ena bann kiksoz, وبينهما أمور متشابهات. E omilie ladan, to ena bann kiksoz ki enn tipe, ena anbigite ladan. Donk, la, li bon nou konpran enn zafer. Allah subhanahu wa ta'ala, pou li finn fer enn kiksoz vinn haram, Allah Taala, li konn ki kantite pou ena, ki kantite bienfe ena dan sa kiksoz la, e kantite lemal ena ladan. Get par exanp, kan dimoun li pe bwar, ena enn ti bienfe ladan, se petet zis kan dimoun la li pe bwar, dan so labous, li pe gagn gou, kouma dir, li pe goute. E kan li finn travers so lagorz, la fini la, sa pou koumans fer li ditor. E Allah Taala dir koumsa, قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Dir zot ki ena boukou ditor ladan, ena pese, me selman ena enn tigit mem benefis ladan. Savedir, sitan ena sa kantite ditor ki ena ladan la, savedir Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li haram. Donk sa premie etap, savedir la, Allah Taala, li pe fini prepar zot, seki nou apel sikolozikman. Deziem master. Deziem, Allah Taala mansionn dan soura, deziem faz konsernan intoksikan, se dan soura An-Nisa. Allah Taala mansionn, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. O bann ki ena iman, napa koste avek namaz kan zot an eta ivres, savedir kan zot finn sou, napa vinn, napa fer namaz. Ziska ki zot kone ki zot pe dir. Kan li pe dir ziska ki zot kone ki zot pe dir, savedir sa dimoun la, li kone, kouma dir, so lespri finn revinn normal, li kone ki li pe dir, li pa, kouma dir, li pe baroke, li pe divage, li pa kone ki li pe dir, et cetera. Donk, la, ki arive, sa, deziem la, savedir la, labwason, nou ena seki nou apel enn time frame. Anmemtan, bann sahaba ena enn swa pou fer, ki li fer? To pou bwar oubien to pou vinn namaz, gete ki to pou fer. Savedir, aster si enn sahaba, li bien adik avek lalkol, la ki arive, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma dir, li pe kas sa adiksion la. Li pe desann li gradielman. Ki li pe fer? Savedir, li ena enn time frame. Swa li kapav bwar, si, savedir, li anvi bien bwar mem, apre namaz Isha. Koumsa, Fajar, kouma dir, li fini vinn korek, oubien apre Fajar. Me tandi ki Asar, Magrib, Isha, li pre sa. Savedir, si enn dimoun, li pe bwar ler Asar ouswa ler Magrib, li pa pou resi fini desoule atan pou, savedir, lot namaz ki pe vini. E la, nou pou trouv ki bann savan, zot finn fer bann refleksion extraordiner lor sa verse la. Donk, ki zot finn dir, zot dir koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala, li, ki li finn fer li, ena bann kiksoz, bann fondamantal dan din, li direk, pena okenn konpromi. Par exanp, konsernan lakida, konsernan iman. Nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame li finn bargain ek bann moushrik Makka konsernan iman, konsernan kalima la ilaha illallah. E pourtan, zot, zot amenn tou kalite propozision. Zot met bann tit lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, manter, voler, manter, sorry, manter, fou, poet, inn gagn djinn, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn aksepte. Zot finn koumans tortir fizik bann sahaba, mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam bate, Rasoul sallam pa'nn aksepte deziem. Trwaziem aster, ki zot finn fer, se ki zot finn amenn bann proposal avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou donn twa pli zoli madam ki ena. Nou donn twa lerwa, nou fer twa vinn lerwa. Nou donn twa pli boukou kas. Rasoul sallam pa'nn aksepte konsernan iman. Apre sa, zot finn met anbargo lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e kot finalman, zot finn met enn pri lor lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, tou sa bann eta ki zot finn fer la, Rasoul sallam pa finn fer okenn konpromi avek zot. Savedir konsernan enn dimoun so iman, konsernan enn dimoun so akida, pena okenn konpromi konsernan sa kiksoz la. Me, letan nou get, par exanp, konsernan bann fleo sosial, la nou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer, li pa finn eliminn sa enn sel kout dan Koran, se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li gradielman, savedir seki nou apel etap par etap. Me, e lot kiksoz ankor ki nou tire ladan, se ki, konsernan Banu Nadir, savedir sa ekspilsion la, nou ena zis de leson ankor pou nou tire ladan, se ki nimero 1, ninport kisannla ki li opoz laverite, li opoz Allah subhanahu wa ta'ala, li opoz ek so profet, sir li pou fer defet par devan. Ninport kisannla ki opoz Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sir li pou fer defet par devan e li pou gagn imiliasion. Lot kiksoz ankor, se ki touletan, viktwar final pou vinn pou bann mu'min. Wal aqibatu lil muttaqin. Konsekans final, se pou bann ki ena taqwa. Kifer? Parski enn dimoun, fer kouma dir nou dir li pa finn gagn, o pli pir de ka, nou dir dimoun la pa gagn viktwar lor dunia, li finn mor, et cetera. Me selman kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pou gagn jannat, parski li finn milite pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala, wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Allah subhanahu wa ta'ala, zame li fer de miner avek so bann serviter. Allah Ta'ala, inna Allaha la yudi'u ajral muhsinin. Allah Ta'ala zame li pou les bann bonn ev, bann bon aksion ki enn krwayan, ki enn mu'min finn fer lor later, Allah subhanahu wa ta'ala, al dan dilo lor later, dimoun la li kapav, li pena kas, li pena rises, et cetera, li viv enn lavi mizerab, me li ki finn arive. E trwaziem, se enn refleksion konsernan traizon. Donk, traizon e konsernan kas enn trete, sa li pou amenn soufrans, li pou amenn, parey kouma bann la zot finn gagn enn pinision bien douloure, bien sever, la ninport kisannla ki zot finn fer sa, zot si, zot pare. E dernie la, se ki, enn lot zafer ankor, se ki dan Banu Nadir. Dan Banu Nadir, aster, ti ena bann madam ki zot ti pe fer, zot ti ena zot bann zanfan ki ti pe al res avek bann la, ki avek bann Zwif, sa finn grandi, finn vinn kareman bann Zwif. Donk, ti ena boukou bann madam ki zot ti pe fer bann nadr, zot ti pe fer bann ve, zot dir koumsa, si mo zanfan li res anvi, mo pou donn li, mo fer li vinn zidaism, savedir dan Madina. La ki'nn arive, sa bann zanfan la, savedir zot orizinn arab, me se pa ki'nn arive, zot finn grandi parmi bann la, savedir zot gagn kiltir bann la, zot adopte bann la zot relizion, bann la zot ti pe, kan zot ti pe fer ledikasion, zot bann zanfan, bann la zot ti gagn mem ledikasion, e bann la ki zot finn fer zot, se ki zot finn, kan ti ena sa Banu Nadir la, se zot finn aport ladan, ena parmi ki finn aport zot fidelite a Banu Nadir. Savedir, bann madam la, bann Arab ki zot ti pe fer la, zot ti pe rod rekiper zot zanfan. Zot ti pe rod rekiper zot zanfan, e ayat Koran finn desann, la ikraha fid din. Napa personn ki gagn drwa fors personn pou anbras Lislam. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Savedir, laverite ek foste, li kler li. Savedir, dimoun la, li swazir. E bann la ki ti swazir dan lepok ki ti ena sa, se zot finn montre, ena enn bann ki finn montre zot fidelite a Banu Nadir, savedir kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir definitivman, dapre sharia, se zot pou bizin et expilse. Nou demann Allah Taala dwa ki nou konpran dan leker, ki Allah Taala afermi nou par sa bann parol la. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.